Ha, ne yapsam? Ne tepki mi? Hej, lebo chcem vidieť tú veľkú loď. Jumpies. Yine yanlış gidiyordum biliyorsun. Öyle mi? Çünkü oraya gidecektim. Geri dönecektim. Problem yok. Abi renk var ya, şu şeyin rengi var ya. Yan tarafta. Čo sme našli? V Trabzone sme teraz. Pozrite na OMV-ke, jaká krásna autička. Chevrolet sme našli. Bože. To je nádherná. Ne istiyorum, kahve mi? Kahve istiyorum, evet. Evet. Hej. Pozrite sa. Na benzínke. Všetko tu majú, jak stále. Starbucks. Starbucks na benzínke. Jok. Takto by to malo byť. Kristal gibi değil mi? Aha. Zajímavé. Değişik taş. İlk defa görüyorum. Kde? Joj, koľko ich je? Ekmek var. Nerede ama? Arabada. Dáma psíkom chlebík. Čik, au? Nespravia ti nič? Astırama. To otvorené. Ideme na kávu. A sme v meste Mačka. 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 Mačka sme. Jako tady je na mačka. Mačka. To je kousek od toho manastru a tam je smích. Tu by som mala žiť. V meste, ktoré sa volá Mačka. No, mačka. Mačka senden gönlüm geçmez. Mačka.
do Sumelie? Ideme pozrieť nádherný kláštor v Trabzone, ktorý sa volá Sumela. Tu sme akurát pred vstupom, čakáme akurát na servis a s týmto servisom pôjdeme hore do pohoria k Sumele, do nádherného kláštora, ktorý bol postavený v 4. storočí pre Svätú Máriu. Evet Lenk Hanım. Sme do Sumelia kláštor. Tohle je volá Altındere Udoli. Udoli? Udoli, áno. To je Altındere a kousek od toho Sumela Manastoru. Počasí je krásny a od toho 4 kilometry. 4 km, no pôjdeme hore. Z Trabzonu sme šli koľko? Hodinku necelo, ne? Ne, ako 45 minút. Ideme do Sumely kláštora. Sumela kláštor. Pozri. Tam píšu, že je to Karada, čierna hora, na ktorej je postavený ten kláštor. Áno. A Mela je z gréčtiny čierny alebo dark, tmavý. Tak to vyzerá. Áno. A my sme teďka to dolu a pak jedem nahoru. Tak. A je tady 70 metrů je Aja Varvarova kláštor. A také to vyzerá, ale my přijedeme, až se vrátíme. A to je nádherný, tam je sníh. Takhle, a to je 300 metrů jedeme, hej? A je to najdôležitejší kláštor vo vnútornej Anatólii. Tak to říkají. Tak. To je sneh. Mala som si zobrať šál. Je to v pořádku. To je nádhera, to je sneh. A nie, ale nie sme veľmi vysoko. Arkadaş burada zaten de. Sen Trabzonlu musun? Yok, Kayseri ama ben yerleşim. Sa cítim jak v Tatrach. Keď tu prídete cez zimu, dávajte pozor, šmyká sa to, je to všade sneh. To je stará cesta. To je novo spravená. Tady dobře, dá pozor. Kameň? Může Spadno. spadnout. Takže, wow, bude jak je krásný. Sa zohrievaš? A koľko? Krásne. Nádherné to je. Podečky ty ja. Nasıl sıcacık ya? Sıcacık. Ameno, ameno. Bulava. Sije.
Evet. Görüyor musun? Čierna cveta je lava. Šad je lava. Lava je železo. Tak. Byla sopka? Tak. Vybuchla sopka potom. Ježiš, to je krásne. Pozri to. Nádherné. Vrším ty? Ama bir çay kahve içecekler vardı yukarıda ya. Bilmiyorum. Var. Ja sam mi volao ministra, aby to udelal. Hej. A sme to. Koľko ste? Merhaba. 20 eček. 20 eur. Selamünaleyküm. Kolay. Také 20 eur, to je dobré. Stojí 20 euro, ale pro nás Máme muzekartu. No, keď si vybavíte sami muzekartu, takže tu máte všade vstupy lacnejšie. Evet, Slovakča. Burada çay kahve. Ha. Evet. Super. Ideme na kavárnie, dáme si kávu a pak to uvidíme. Jo. Áno, první jedeme kávu, se proužívame, že možná si dám pivo. To je nádherný jsou tady. Evet abilerim, görmeye değer bir manzara. Sümela Manastırı Trabzon'dan herkese selamlar, hayırlı Ramazanlar, Ramazan'ın şerefimiz hayırlı olsun efendim. Adamlar zamanında çok güzel yapmışlar, bırakmışlar. Bizim günler çok bildiklerinden adamların yaptıklarını yıkmışlar. Tam üstüne demişler ki o yapmış. Poďte za mnou, poďte za mnou. Poriadku. Tak poďte. Ideme dovnútra. Wow. Ježiš, to je krásne. Aj to. Sneh. Ježiš, to je krásne. A pozor, hej, lebo sa šmykne. Pekne. Tutšeno. Čokšeno. Len sa šmykne. Co tam? Tam je bus, či nie? Tam to je strašne maličké. Pozri sa, ale veľmi maličké toto. Nádherné.
Áno, tak šup. Bola miestnosť pre študentov. Študentský pokoje. Takže jedeme. Tomo. Čo boli na tej hore, Jon Snow, že? Jo? Jak v Game of Thrones, presne to. Je tam fresky. Jak sa to volala tá hora? Čo tam žili? Takže sme v Sumelia. Najprv to bol kostol, potom to zväčšili a spravili kláštor. Je to ortodoxný grécky kláštor, ktorý postavili dvaja mnísi. Mají tady kuliska. To je Víš, co mají? Že to mám rád vždycky. Jako bekery, jakože oni udělali tady... Pec. Ježiš, to je super. To je tak. Tady můžu žít úplně jako na konce života úplně. Že jako jídla máš, tak je to pořád. To je. Super. A jo, oni tady obhájili, jak to udělali, že? Hej. To je systém. Aby to bylo taky tak teplo a tak, že? Áno. Super. Hamam. Hamam? To je úplně zajímavé. Pro ženu i dál. To je super, že sa to môže kamerovať, nie? Lebo v Kapadokii je zakázané Ale kamerovať. tam je fresky hodně lidí tam chodí, víš? No to je. Tady je to venku, hej? Aldım verdim yasını. Hadi. Amanin amanin aman. Tak burada fırın var. Hadi na teplo. Zase to stejný systém dávám. Hej. Tu máš to kytičko. No, to je to To je naprosto. všade, aj v Perge. Privítanie ľudí. Gidiyorsun? To můžeš ty. To je na modlenie. Počkej, je tam. Hej. A tak to je také maličké. Víš, tak je lepšie. To se podívám ještě, já jsem viděl tady něco. Čo si tam videl? Aha. No, modliteľne. Rituál, že? Jakože tady na modlení. Na modlenie, presne. Pekno. Symboly. Nedám viac z diaľky video, lebo sa ničí kvalita, keď je tu tma. To sme ukazovali. Poď. Je
to půlka je zavřeno, protože oni furt něco udělají. Renovujú všetko, no. Lidi jsou naštvaní na to, ale... Hej? Jo, že furt něco udělají, ale tak to mají, oni musí něco udělat. Práve, že dobre. No, jasný. A tu vidno tiež ešte sú fresky. To sú... Fresky ortodoxných Grékov zo 4. storočia, potom v 19. storočí. Zase rekonštruovali. Zastav si a pak se začíná. Moc tač. Tak máte takový zážitek od Lenka. Toto je hlavný kostol. Áno, áno. Tak oni to rekonstruují, jasný. Evet. Vidíš tie grécke nosy? Áno. Tak, že tady je otáčím se. Tak oni něco oddělají sem. Renovují se. Ale je to tak nádherné, to jsem tady nevěděl. Takový fresky aj nemáme na Kapadokii zlato. V jednom je, ale v jednom. Ano. To je toho viacej oveľa. A tohle je tak udělali nádherný tohle. Ale také fresky som ešte nevidela. Také sú pekné, ale to je... Jasně, ale to je tak velký, jsem jako kostel tam je malý. Oni se už odešli. Maličká kaplička. Pozri, to je malinká tá. Pozri, šmýkaj sa. Poď tady. Můžete si vědět, že jsme pod kameni. Nádherné práce udělali. Tak, Lenka, vítejte do Sumela Manastir. Pri Trabzone. Děkujeme. To je stejně jako pomodlený, ale tady nejsou fresky. Ale to je krb. To není krb, To je krb. to je na modlení zlato.
Len tak dávaj a modli. A tohle není krbové. Není to krbové. Ja som, možno aj ja, ale neviem. Jo, tak. Neviem. Tak, taký. To sú všade malé také kapličky. Všade. To všechno na pokoje. Izby? Aj tady je pokoj, aj tam je pokoj, ale jedem na sa podívam. Ty sa môžeš tam podívať. Aha, to sú izby. Spička. Všade bol krb. To je super, že to musela byť krásne teplúčka. Som nahrila ten kameň. Zajímavé. Naozaj mi to pripomína plný Goreme. Ako sme boli v Kapadokii. V Goreme máte tiež takto. V Goreme ale máte pre mníšky. Tak, že tam sú oni ešte udielajú, víš. Proto to nám nemôžeme, ale inak je to nádherný, krásny. Krásne, ne? Že to je jako nemají strach udělat, víš jako ten doba, že vidíte, jak to je normální kámen. No hej, A podle kamene udělali. tak aby sa k nim nedostali. Starí lidi jako architekt, jakože. Mluvím o tom, že teďka jsou dělají architekti, to jsou všechny mrtvíci. Jasné. To je jenom cement a žádný jako nic neuděláme, jenom kámen udělají, bytou 30-40 metrů čtvereční a tam žiješ. No. A to je ten starý architektů, to je nádherný. To je, nemám ani slovo. Neměli technologie, Kytička na privítanie. ale měli normální život. Je to popísané, no. Bohužiaľ. Nie každý si váži pamiatky. Modlitevnička malička. Šup. Počkaj. Nemá podlaha. Nikdo tady kouří, ten pičus. Ježiš. Oni chodíme sem, víš jak? Hej. Posledná kuchyňa. To je veľká, ale...
OK. Co tam? Knižnica ďalšia, ale jaká pekná, poď. Bol maličký. Čo to je heršie čokočuk? Jak sa nám sa psali, ale čokočuk. Stolička je strašně malička, či si byl malinký. Menší jak je. Tak já nevím, proč to udělali malí. Lebo oni boli malí. Tak asi jasný. Možno sa divíte, že prečo je cena lístka taká vysoká. Je to dobré, pretože sa môžete vidieť, že sa tu non-stop niečo rekonštruuje. Že takýmto štýlom to, čo vyberú, keď prichádzajú turisti, tak asi môžu dať všetko na renováciu. Takže je to super. Máme muzekartu? Máme muzekartu, jako tak identifikaci. A tady máme třeba Lenka. To je fotka toto. No, to oni to udělají a tohle je moje. A tohle stojí 60 €, jenom 2 € na ročně pro Tursy. A tohle ty máš, Lenka, protože ty tady žiješ a mám ikamet. máš ikamet, ano. A takhle a potom tohle neplatíš dovnitř. Ale to všude ve Turecku. 60 lira. Ano. A můžeš jít kamkoliv a nic neplatíš. Ale jinak, když přijdu turisti, tak to platí. Jako tohle existuje jenom pro Tursy. Čiže turisti normálni cudzinci si nemôžu kúpiť muzekartu. Presne tak. Len niekto, čo má ikamet. Áno. OK. Pani učiteľka. Magnetky. A pohľadnice. Pošleme domov. Je tu servis, autičko, z ktorého vás privezú sem, lenže potom sa ide pešo 350 metrov, trošku do kopca, potom z kopca. A tu je napísaný popis. Sa hovorí legenda, že dvom mníchom sa prisnil sen, volá sa Barnabáš a Sopronios. Prisnil sen, že majú ísť hľadať mozaiku Panny Márie do St. Luku. A potom alebo na počesť Panny Márie postavili tento nádherný kláštor. Sumelia Manastri. Tu nás ale nepustili. Tu sa to nemôžete pojsť dovnútra. Jedine prejdete takto a tu vo vnútri sa môžete pohybovať. To si môžete pozrieť, ako som robila aj video. Ale tu do tohto sa nedá ísť. Hore sa platí lístok 20 € a toto je na transfer, tu na parkovisku, na toto autičko, ktoré vás vyvezie úplne hore. Tam má späť 52 lír. To vychádza 52 lír, to vychádza na nejaké euro 50, čiže v pohode. Závislá cena chlebe. Keď ten chlieb je tu taký dobrý, že? To je Trabzon má. To je Trabzon chleby. Ten má pol kila, že? On je ťažký. Daj psíkovi, čo je tam trošku. No, on není hlad.